Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Xiaomi akıllı telefonlarda alarm nasıl kurulur ve alarmın sesi nasıl değiştirilir? Bu videoda göstermeye çalışacağım. Öncelikle telefonun saat uygulamasına giriyoruz. Araçlar bölümünde benim ayrı bir klasör oluşturmuş benim telefonum ve saat uygulaması bu şekilde tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt alarmlar sıralanmış. Buradan istediğimiz şekilde saatini ayarlayabiliyoruz. Şuradan mesela yarın için ben 10'da kurmak istiyorum. Şu şekilde alarmımı kurabiliyorum ya da şu şekilde de kapatabiliyorum alarmı. Buradan alarmımızı aktif hale getirdikten sonra ayarlar bölümüne tıklıyoruz ve şuradan alarm zil sesi şöyle tıkladıktan sonra buradan çeşitli alarmlar var ya da benim gibi istediğimiz bir şarkıyı ya da istediğimiz bir alarm sesini buradan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.